mambo yamepamba moto, nakwambia leo ni leo. Kiriku akiri inyuma y'indirimbo yiwe gukwiza umuriyoni w'amaviewers, ntiyicaye abandanya yandi kutujambo twino na hariya. Twese mesi tugiye dutandukanya ducisha ku mbuga ziwe, na cyane cyane yuko zikurikiranwa n'abantu benshi, babimenya ari benshi, bakagenda bavya novuga we partage babihereza n'abandi kugira bashobore kushikirwa n'izo nkuru. Kiriku akira ashobora kuba ariko ara Pibria yanditse gute nyuma y'indirimbo yiwe gukwiza Emilio? Yakishije ku rubuga rwe rwa Twitter yandika ati aho ntimwombwirira Marshall akaduha ikaze muri Mirgang. Abatamuzi Marshall ni Sabi niwe ariko arabwirwa muri buno butumwa. Aho yabandanije avuga ati umupira ni pasi niryo banga ry'intsinzi. Tumanuka muri commentaire gatoyi aho tubona Sarbi yashoboye kwitabira ubwo butumwa, akandika message nini irimo paragraphe ishika kuri 3, nayo yashoboye kwandika avuga ati ni vyiza kubinsavye rero ndabikore. Marshall ndongoye Mirgang mu Burundi, nka mukuru wawe ndaguhaye ikaze muri Mirgang petit frère. Iyo ni paragraphe ya mbere. Aho yabandanije na paragraphe ya kabiri avuga ati gusa turatandukanye cyane, wewe ipasi yanje ntayoronka. Ako kandi agasubiramwo, gusa turatandukanye cyane, wewe ipasi yanje ntayoronka. Kiretse Double J, MB Data, We Love Music, Berry Music, Wizi Designer n'abandi baririmbyi nkanje tu. Courage wewe Big Fizzo yaraguhaye ipasi ntutinye love. Shashira ko emoji z'urukundo. Akajambo kariko karavugisha benshi naka, gusa turatandukanye cyane, wewe ipasi yanje ntayoronka. Kiretse Double J, MB Data, We Love Music, Berry Music, Wizi Designer n'abandi baririmba nkanje. Inyuma yaho Sarbi yaciye afata ifoto ya akiri Kiriku ayandika kamajambo akwirikira: uru rudogo rwabaye Rumirgangi uru rudogo rwabaye Rumirgangi, abamirgangi atanzigo twifitiye turaruhaye ikaze cyane mu muryango w'abamirgangi, turengeye ibyabaye byose. Abamirgangi atanzigo twifitiye turamuhaye ikaze mu muryango wa Mirgangi, turengeye ibyabaye byose. Ipasi yanje nayo ntayogoronka, kiretse rutanguye guhibongoza rukikora mu gahogo. Courage sana young brother Kiriku akiri. Kanyosha na mikono kiaduza n'amaboko hejuru. Benshi bariko baragirira kamakenga, bikaca bituma Sarbi muri ino posti ashobora kuronka reply nyinshi. Abashoboye kuronka reply zishika kuri 27. Bamwe bavuga bati haha ibintu birakomeye canke umufitiye inzigo umwana akugaragaje cyangwa umufitiye inzigo umwana akugaragaje uno mwaka. CDB wewe ngwaho Kiriku laba umuhipasi vraiment gira Fizzo nawe ajemwo niye yari naho. Senavyo biratugoye gusoma, uri umuntu nemera cyane. Abandi nabati wewe washaje bisa abo bana bagende witeho Bernice wawe. Roba boy nawe cyandika ati mwari mwabipanze sha, kubera iki ubaye wa mbere kwandika commentaire kuri publication yiwe. Ubundi cyandika ati that is cool bro. Ubundi cyandika ati narasetse. Niyo majambo yashoboye kwandikwa muri commentaire ni nyinshi cyane, sinoshobora kuzisoma zose ngo ndaziheze. Gusa yo namwe majambo noshobora kuvuga neza yuko yanditswe kuri no comment Sarbi yashoboye gushira kuri post ya Kiriku akiri uyu munsi. Ndizera neza kuri umwe mu bashoboye kumva amajambo yashoboye kuvuga na Sarbi. Mbega nawe ufise amahona yahe kuri kino kibazo? Ushobora kumubwira iki Sarbi cyangwa Kiriku?